Bismillahir Rahmanir Rahim. Arakan Kaladai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorír muhtaram báiyain bála asó buliyóre. Ar bála táibolla dua gorír mor báiyain. Cúkuriya zedún báiyain di koumor fikir zikir loi uti hotá hotá hoi báiyaindor bentaha cúkuriya. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair douk. Yar baade añárar ARU DG sáb Mister Rizauddin sábor Facebook or page ibá, ere uttú leká asé, Arabir maze, Urdur maze Rizauddin hoi leká asé. Tóile buzá zadde añárar DG sábor de asé, ibá Rizauddin sábor Facebook or page dile lage. Toi hotá ziín leikké yiáno híbaye leikké de óibo deri, híbaye nizor Facebook or page or maze leikké de óibo deri. Toi ere ki leikké de yián de bout mastor báiyain de onoráre buzái di dinora lot fai giyé. Toi muiyó modu ibár uore kissú hotá hoibálla buli nizor koumore adde añárar DG sábore kissú hoibálla buli onorár muntu házir óinde báiyain. DG sáb hono, mui hono bura wara hoibálla no mor bái. Ar mottú bura wara hoi mor de asé hándan rudana endilla bura wara hoó de mane mui nize maincóre endilla bura wara no hom. Uñore hoó de maincé. Mui innore sobor gorom incállah. Allar modot loi buzzón né. Onore hono bura bála hoibálla no. Toi one ziín ere leikké ya, Rohingya koumor hálot de asé beci nazuk hálotor maze foóñiccé goi. Beci muckil hálotor maze foóñiccé goi. Mani onorá ziín cúru óite aijja foijjonto kucíc ókkol goijjó, iín bekkún faida sára kucíc, mani nakam ói giyé goi. Ibáye hoódde eriya. Zedún ham goijjí Rohingyar iín bekkún nakam, añárar kucíc iín bekkún nakam ói giyé goi. En hoiyóre ere leikké de. Tar mani beci afsusor sáñte ibáye hotá yián hoiyé fán lager. Ar ibáye de asé, muúmikká de asé, Rohingyar e kucíc iín de asé nakam óibo. Aró yattún aró muckilor maze foóñsibo de, endilla mikká gorí aró leikké de eriya. Toi macállah, añárar Rizauddin sáb de asé, yiánor maze koumor ham ziyán goríbolla buli hoiyóre de asé, ibá ekkán zimmadari loiyé ARU r. Yiánor maze buzá zadde, ibár leká mozin, eri hoó mozin. Ibá cúru óite ahéri foijjonto híbattú zedún plan program ókkol accíl, 57tán musolman dóular loi uddúa ibáre modot loiyóre ibá zekkán añárar Rohingyar uggúa ARU, Rohingyar ekkán umbrella, koumor de asé ettefak unity gorí diyóre hók loibálla, hók loiyóre decór maze wafes gorí dibálla ziyán ibá gorí aiccé. Cúru óite aijja foijjonto asé, yián ibá aijja nizor muké kerak gorí aiccé dehá zar. Hoódde aññí ziín goijjí, iín de asé nakam ói giyé goi. Ar Rohingyar mamala yián muúmikká zeto hoto muckilot foribó goi, foriyé goi, añára honókkán kissú faida gorí no fari, nakam ói giyé goi. Hotá buijjó né mor bái? Tóile dehá zadde beci perecani gorí ibár kucíc de asé nakam ói giyé goi, ibá muúmikká koumolla kissú hoilé kissú ekkán gorí no faribó de yián, hotá yián zoriya sobut ói giyé goi. Yián maze ekkán sual uthiyó, mui yián no hoitum, hono attack gorom de yián no, Mister Rizauddin sáb, onore attack gorí de yián no bái, onore attack gorí fari de hé duror elandar no bái aññí. Lekin alhamdulillah, nizor bammar dua borhote, nizor ustad ustadir dua borhote, fura koumor dua borhote, Allaye more ekkán yián demak diyé. Allah subhanahu wa taala hár ekzonore ek dhoilla demak no de. Cóñço ók, boro ók, elomdar ók, elom no tók. Hálotor uore kissú manúic de asé, hálotore buzí faribó. Kiyólla Allah subhanahu wa taala elomor zoriya insánore kolomor zoriya elom cíkai. Elom híine bout kissú gorí fare de dekór. Hé hísabe ekkán tojruba óiye de, yián loiyóre onore hom diri bái, hono attack or modde no, bura bura yar age no, mui yó no hoi. Te one de bare zahir gorí hoi diba lage de, one muúmikká de asé koumolla buli ar kissú no fariba de yián, ar koume kissú gorí no fariba de yián hoi félaibo. Te yián maze ekkán sual uthé de ki zano no bái? One ze ARU r de asé zimmadar óiyore nizor koumolla buliyore ham goríba hoiyore de asé, ekkán zimmadari loila. Yiánottú de one clear zuab diba lage de dehá zar. Muúmikká kissú no fariba. Gorí no faribo, muúmikká gorí no faijjum. Arekkán hotá hoi dibo, koume yó gorí no faribo. Koum de asé aró muckilot foribo de yián hoó. Toi ó bái, mastor sáb, one kissú gorí no faribá de yián one no dekíle yó koume deikké. Koume dekíyore, zaniyore, buzí fariyore, koum hono onottí hono elómdar de no. Ó bái, saiyó abbar. Koum hono onottí aró elómdar de no. Onottún aró buzé de no, lekin elóm no táile yó, koum jahil óile yó, Koumor uore ze bura hálot ókkol 1942 óite cúru goríyore koumor uore Borma azadi faibar age lóti ze bura hálot ókkol Bugis ókkole hás gorí Moge Rohingyar uore gorí aiccé, iín loiyóre koum elóm no táileyo, jahil óileyo, koumottú ekkán tojurba óiye. Añí hoóidde hotá gín one gom gorí buijjó. Uán no báippó. E híte ki giya iye hoiyé mane añárar ki hoór de, Daktor Bocir sáb hoór de ne, almuhim hoilam eri. Daktor Bocir sáb hoiyé mane, e tui anaçi. Auzubillahi minash shaitan. E tui ki anaçi hoó de, Medellín Bocir tui, e hoiyóre hotá hoiyé. Há bái, añí ikká no zainné. Onottú hoiyé, mone hoiyé, one insa gorí hotá hoiyé. Almuhim, añí ikká no zai. Te en no buijjó, Medellín Bocir iín ki hoór, iín ki buzí dite, en hoilé hoi faribá, lekin añí uggwá Rohingya hísabe ekkán attú hoibar hók mane bái. Etolla hoóidde, one ziyán hoóra no faribá, no fariyó, no faijjum. Koum zasé zeto zeto muckilot foribó, óde ziníc yián. Koume cúru óite aijja foijjonto, A óite Z foijjonto, K óite A foijjonto. Koume buzí fariyóre hotá yián. Onore hoóilde. Onore hoóilde, onora górot dile kiccú gorí no faribá. Ó Daktor Wakaruddin sáb, ó mastor Rizauddin bái, onora górot dile yar age kiccú gorí no faro, ehóno kiccú gorí no faribá. Koume onora kiccú gorí no faribó de yián dekíyore koumor mosolare koume zasé hátiyar dóriyore hál goríbolla bóli koume hátiyar dóijje de bái. Hátiyar dóra sára honókkan koumor hókkor mosola, koumor hukukor mosola, koumor azadir mosola honódino gorí no faribá. Ziyánore onora tó inkar gorór, añára no gorí, zero point añára no mari, en hoór, lekin document sobut sáñte onora goráiyo, onora goijjó de, koumore toba, endilla document sobut koumottú asé bái. Misá hotá hoi hári no faribá. Hotá buzón né, koume iín bekkún record gorí raikké. Thaimor uore iín bekkún dehái dibo onorare. Bokto uggwá endilla aibó, zorra zorra hono hotá no ki goijjíl, hár zoriya ki óiye, hín koume bekkún record gorí, tarik hísabe koume raikké bái. Age koum salak no óileyo, ehón salak, alhamdulillah. Tóile onore hín zorra zorra deháibo, thaimor uore aikká no zair. Toi one ziyán aijja afsus zahir gorí gorí zasé, one ar no faribá, no faribá, koume no faribó. Zeto to dukkót foribó, de hoódde hotá yián. Onor dehá zadde, onor zasé kucíc nakam ói giyói. One ar bilkul no faribá koumor ham yián. Endilla mikká onor zubanottú dehá zar. Koume yián bái beci deri óite báfi sinti óre, koume buzí faijje, onora buzí no fare. Koume buzí fariyóre, koume moidanor maze hátiyar dóijje de bái, mastor Rizauddin sáb. Onore Allaye buzíbolla toufik douk. One buzí faitta age lóti. Zodi hókkore buzíbolla zodi one kucíc goitta bóli, Rohingyar situation, Rohingyar mamala yián endilla kiyólla ói aiccé. One yar age tokriban no zano. Kiyólla one zasé elóm foijjó de tokriban alhamdulillah elóm matár uore. One zasé uggwá koumor bútore uggwá dhañr beci ala dorojar uggwá rois manúic, uggwá tajir manúic, almuhim mani, bekkún mani. Elóm to alhamdulillah onottú beci mani. Lekin one siyasotor moidanor maze aijja hailla laimmo de bái. Onor hotátti buzá zadde, añí onore atik gorí, attack gorí diyan no bái. One siyasotor Rohingyar mosola yián hás gorí. Rohingyar mosola aijja hailla zanibálla saiyó de. Ze tarikor lóti ARU ruzu kiyal diyo, ARU re dase DG r kursi yián loibálla kiyal goijjó. Hé tarikor lóti one Rohingyar mosola re dase hondilla óiye de yián dase one yián maze hiyal aimmo de yián. Yar age lóti one kiccú hoi no fare añí dekí de. Onor demak hoddún accíl kiyólla one business loi fori roiyó. Tijarot loi one sipari loi fori roiyó. Onottú sipari adde business inor mutallek beci demak ókkol táit fare. Kiyólla one cúru óite aijja foijjonto one dase zin elóm foijjó, tokriban dekí de inor dase business or line. One business or maze maher, onore mani yián maze. Lekin Rohingyar mosola, Rohingyar siyasot, in onottú age zero zero accíl. Baral one ARU DG zettót maze boinno, tóile onottú eçé bodhilla bodhilla koumor bútore tonzim ókkol asé, buzóiya ókkole koumor hamore fosori dite nila asé. Ar hodún manúic Rohingyar mosolare Allah de Allah nobi zendilla goijjé, musolman hísabe añárattú nila gorí za foribó, en horódde hók olla buli hodún mori zargói de asé. Ar hodún iñáre fosori dibolla goródde asé. Iín bekkún buzí ókkole goródde, tai abar awam ókkol noó iín. Bekkún buzí ókkole goródde, goródde, buijjó? Tóile hátta aijja foijjonto koumorttú zendilla gorí ore hók adde, mani koumore goijjé de zulumor bodola lowa foribó, mani gulamittú azadi ore, azadi zindigi Arkanor maze guzara goríbolla Rohingya koum aiyé de nosol nosol. Inor mutallek ki gora foribó de koume buzí fari, koumor ham hone koume gorér. Ar endilla hodún goríbolla saiyé de maincóre, buzíye kuwalai, elómdar kuwalai, híine dase fosori de manúic híinore onottú sini fara foittá gulí. Híinore onottú Age lóti sini fara foitto kiyólla, yar age Rohingyar mosolar maze one lami no so. Rohingyar siyasotor moidanor maze yar age one no lamo. Onottú honókkan tojurba no accíl, añí dekí de. Zodi táito bóliyore, háin ókkolor hotár maze, búla baikkár maze one no aitá. One aiyóre, ítarar ziín koumor de asé goddar ókkol accíl, ítarar plan maze one aiyóre de asé, one gol hái giyói aijjó. Zodi sóigan zani fara saitá bóli, yá yó koume tuáñre sóigan dahá dito. Koumor bútore, forálikkár maincór bútore yó asé, sóigan zane de. Lekin hálotor uore ítarattú zuban bon gorí táka foijjé de bái. Onorar bútore uddú asé. Añár zana fúna, sina fúna manúic uddú asé. Onor ARU maze, buijjó né? Kabel manúic, nakabel no, kabel manúic asé. Añí nam no hoiyúm. Nam hoilé ítarar uore pecár óibo, añí hoi fari. Añár fuañijja manúic, añár loi dustidari, elomdar manúic, onor fuañti forici boiçá asé. Lekin ítara hálotor uore zuban kúli no fare. Endilla óiye de, zodi tuñí hókkan zanibolla saitá bóli, tuñí ítarar loi zodi mocuwara goittá bóli, ó bái, koumor mutallek detail zani faittá. Toi one buzi faittá de, koumottú keéngorí hók luwa foribó, keéngorí gulamittú azad ówa foribó, yían one buzi faittá de. One yían no fúni, kessú manúic de asé, hoitám hoilé de, ó Allah, e guañra di, lamba lamba dari rakí, sailé asmanottú firista aiccé fán. Manúic híine de asé onore, one ítarare, ítarar mani ammu ora sai, ítarar de asé mani dikur saiyóre. Ítarar dikur saiyóre, ibá de dhoóñr uggúa asmanottú laimmo de firista amalla, ibá de dhoóñr buzurgo, ibá ye hoiyé de yían hók hotá amalla, héen buzí tuñí íbarar hotáre biccác goijjó. Tahále ki manúic híine hoiyé de yían hók hotá yé no, ar koumor hán óiye de endilla hotá yé no. One ítarattú cíkko diya, one ítarar loi malumot goijjó diya, ítara onore buddí diyé de, ei buddír maze one gol háila diya. Aijja kúli goré hoódde no ni? Koumor ham ar óibar nái, koum dase dase musibotot foribó goi diya. Zodi hók maincór fúañti, one hók maincór hotá zodi fúinta, one zibákkan pawar faiyé, hatta aijja foijjonto asé, aijjó mumkin chance asé. One zodi hókor uore aitá bóli, hé, duniyai házar motto mana gorók goi. One híyanore, kursi híyanot boói tai. Ar dháwottu duniyai hoóni ar fán duniyar mukálefiri duniyar de asé, kanunor mana ar lor maze nai re átiyar dóron, lekin one nizottú, onottú nizottú dóra no foitto. Mana sirif eddúr óitto kafi diya, one ítarar loiyóre cúwar sáñte bútore zodi hát rakítá, milmila rakítá uddúa. Añár zana mozin onore koume matát loito ar onor kucíco kamiyab óito. Buijjó né? Onor kucíco kamiyab óito. One híyan zanibálla no só, zok de zanibálla saiba, fúnibálla dó tiyar nai. Hétolla tó one aijja kúliyore hoó dila de koumor ham ar óibar nai. Añár kucíc asé nakam ói giyé goi. Yián ekkán edá emikká sailé ekkán dhoóñr córmor hotá ibá azi. Abe, naraz no óiyo. Ettór ekkán pawar, uggúa legal tonzim. Fonzan háttan dece onore mani banai diyé de ekkán eteliyore, modot loiyore, one bout kessú gorí faittá. No goró, buijjó né? Ar onore zine golot mocuwara diyé, manúic hín onottú en laiggé hín firista ókkol, koumor hín bicí bála manúic en buijjó de hín, hín bála buzá no za, one ehón buzí faijjó ya. Alem ulamottú hom se hom fúinno dóibo. Akéri zomanar maze endilla hodún manúic óibo. Hotá hoibo de firista dóilla. Íbar lebas táile dhoóñr uggúa buzurgor dóilla. Hotá hoibo de firista asmanottú lami aiccé fán, lekin daga dibo de hín cóitanottú dhoóñr daga. Hotá yían óile hom se hom fúinno dóibo. Onottú yían óile kiyal gorón accíl. Zodi kiyal goríyore one iye bái hái, hín no dóri golot hotá, golot mocuwara hín no loi, Rohingyar mosola sóiyi hár bútore zodi tuaiyore zodi, one zodi hókkan gorí zaita bóli, ó bái, onottú aijja hotá yían hoó no foitto, onottú endilla gorí naraz hoó no foitto, perecani yó zar gorá no foitto. Buijjó né báiya? Hé, one hono attack gorí dine ó bái saiyó. Manúic hín, onore zine de asé golot mocuwara diyé. Hé? Ar onor hátot loi, koumore de asé tobah de borbad goráiya de goijjé. Saiyó abbar añí document sára hoidde no, añí document koume raikké, añí yar age hoiyí. Koume tarik hísabe raikké, one ziín goijjó adde goráiye. Buijjó né? Hín de asé party maze one hono din zane táile dekíba. Koume onore party dehái dibo. Sobutor sáñte aiyó. Ende aiyán kiyó hoiyóre no. Yar baade manúic hín onore zine dúka diyé, onore zine golot mocuwara diyé, Arkanor maze hín manúic hín de asé, tái no fariyóre, tiañ soli fañs cór accíl de yar zomanar maze, buijjó né, ítara Arkanore fosón no gorí, nizor decóre fosón no gorí, e tiañ soli fañs cór accíl de, azadi accíl de, e zomanar maze hín manúic dano óito ítara. Buijjó né? Endilla uggúa wokto giyé Rohingya oinno koumor dóilla uggúa dhén kuñiya ola uggúa thainza lobiyo Rohingya. Meyu krain hoiyóre, buijjó né? Yar age dún mosola ain no accíl. Endilla uggúa wokto maze ítarattú dano óito. Onore zine kusolla diyé, onore zine golot mocuwara diyé, ítarar hotá hoidde. Ettiyar fañs cór accíl de zomanar maze, Arkanor zominor maze, fura Bormar maze, bag loiyarde goru loi, sóol loiyóre de asé, ek kilor maze soriyóre, endilla háiye de, endilla cánti, endilla cánti zomanar maze ítarattú dá no foittó. Manúic ín de hók óito buli. Onore zine mocwara diye, ítarar bafdadar hotá hoóidde añí. Ín de asé dái, ettú dái. Pakistan accíl, Purbo Pakistan accíl, Bangladec héçe accíl. Bangali ókkole Bangladec tó aza goittó félai, ettú dái ere Pakistan giyé. Kissú kissú India guli fori giyé, kissú kissú Pakistan, beci bák Pakistan zai. Ítara Pakistani nationality wala. Añí bekkúnore hoóidde no, Pakistanor maze endilla manúic asé, Arkanor zobinolla hún dibo, jan dibo de endilla manúic beci asé. Añí ítarare salute gorí. Bekkúnore hoóidde no, bazi ókkol buijjó né? Kissú manúicor hotá hoóidde. Zine onore golor rastar maze niye. Ítara Pakistanor nationality wala, ítara settle óiya manúic. Ítara settle óiya manúic. Ítarattú Arkan no lar, Rohingya no lar, ítarar fuain cúain no, héçe no zaibo, íba nize no zaibo. Ítara Pakistan ekkán decor de asé nationality. Ar oinno oinno decot tó nationality settle óiye de manúic táibo. Buijjó né? Ín manúic ín. Te ítarar bafdada, ettiyan cóil fañs accíl de zomanar maze, Arkanor maze de asé, Rohingya de asé, gua thain tal umuye hoiyóre de asé, unuye elan gorí, bekaida en gorí ekkán meyó kran hoiyé zaga dil de oinno koumor dilla, pokka óibo maze ítarattú dháiyore de asé, nizor decor maze dagó no foittó. Ítara nizor decore fosón no gore, nizor koumore fosón no gore, nizor zomine motherland Arkanore fosón no gorí bazi ítara dháiye de. Ítara ya zine tuáñre kusólla di golot rasta niyói, ínor bafdadar hotá hoóidde añí. Ítara oinno decor maze zaiyóre settle óiya manúic ó bái. Buijjó né? Te beci afsus, beci afsus, ó bái, hát gorí mastor Rizauddin sáb. One uggwá elómdar manúic, uggwá buzor manúic. One sóiyi gán zanibolla no só. Sóiyi gán hoiyó no faro. Kiyólla rasta ibá maze one no accíla, elóm táile onottú rasta ibá maze one no accíla. Yiánor babote Rohingyar mosala, yiánor babote onottú honó ekkán thík no accíla, añí dekí. Buijjó né? Tuáñttú yiánor maze honó hotá hoité, honó ham goitté. Bútore moidanor maze lamiyóre soón accíl, bútore guli soón accíl, Rohingyar mosala eçe bútore ki óiye de? Añáttu eçe yián loi ki gorí za foribó de? Rohingyar mosala hál keéngori óibo de? Hál óibar rasta ki? Kissú zinícore openly hoi faittá, ar kissú tuáñr dilor maze rakíyore, edda hottú cúbar sáñte, hé, moidanor hamore gorí, tuáñttú gorá no foittó, koume goittó, bana tuñí mocwara diyé tó óito. Mocwara hotá dure, mocwara no dile no dogói.